Nemad armastavad üle kõige tsirkust ja nemad valisidki välja ansambli Piks originaalesituses laulu nimega Tsirkus. Esimene, ütleb teeme esimene. Kõige parem, esimene. Jah? Jah!
Tšikit . Ja kohe kuuleme ka kohtunike kommentaare ja palun . Nagu me kuulsime, on kõik isased juba märjad. Ei tõesti, siia on parim esitus. Aga nüüd on märtsu tõsine jutt. See on küll natukene reeglite vastane, aga... Aga naised! Aga ma vist armusin ära ühte esinejasse. Ja seega... Kadri Tenna, kas sa abielusid minuga? Nii palju kui tunnete, et meil vaja on. Ma arvan, et see konfoorse kõik oli seda minetud.